Það er það sést alveg, það kemur. Er það? Já, sjá. Það er að gera stjörnu og hérna líka. Já! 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 Það er það brenna stjörnur í stjörnum. Það kemur eftir. Það kemur eftir. Það kemur segir þig. Þú kemur vegt að skurðu. Já, það hún sneiðir það. Það er það sem bara það. Hún byrja á að stjörpa. Það enda á. Hversu gaman er þetta gaman? Það er mjög góð. Kemlík ótrúlega vel. Já. Já, já, já. Ég er hérna einnæður í þessu. Steikhús. Ég veit það, mér veist það mjög líklega, sko. Fræðið að þú sett. Ég lesið fræðið þess að logoðu sitt í áður maður frá bóðið. Já. Það var ekki að það ekki tíma. Það sjáum við sko, það fólkir að setja sko myndir af og hérna sem þetta skiptur þessa mynd sem það. Já. Já. Þetta er alveg hugmynd að fara með þetta fótboltavöll leikir sko, þetta fótboltafjölu frá þetta. Já. Setja þetta þessa grasi og skátafjölu og annars svona fótboltafjölu. Þannig að setja samband þennan hennar núna. Jæja. Yes. Ó, já, hún er skynna. Þú getur prófað að fara aðrum fyrir hægar sko, þá gott alveg dýpaðið. Svo Er hún ekki að skera ofan í þér? Já, vá. Slæsinn hennar dæsinn. Jesus Christ. Það er svona skera út skjörnum. Skera út skjörnum, já. Vá, hvað er tónlist? Jó. Ég reyndi að heyrt. Tónlöf með svona stepp-mótor. Já, já, síðan sitt. Já, það var eitthvað styrst í mótornum og alltaf spilaði. Brettar á Symfónía sýndi í Helsingi fyrir svona 8 ára síðan. Já. Í orkestra, 25 brettar. Það var hérna, 100 brettar ára. Já, geðveikist. Það var eitt nokkur sem er, Japan sem hitti út í Hollandi. Hann kom með regli. Já. Þá tók hann sem sagt, mótorn, svona vibramótorn úr gemsum. Já. Sett hann að regli og breytti reglirinn í hátalara. Já, ok. Þú bara tengdi það á iPod-ið. Já. Þú bara regli. Það var alveg ótrúlegt. Þetta var alveg með þeim flottara pulsa sem ég séð þér. Þetta geta auglýsingu fyrir S. Svo reykir sig. Já. Það var ekki alveg gegn, sko. Nei, ég veist það. Það er svo mikið vatni, sko, það tekur svo mikið. Já. Það er ekki að vita. Ég veit það ekki. Það skil pappirinn eða hvað þau fyrir neðan? Bara með 220 og? Það er það. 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 Það er það
Það mynd að taka, svo Bíttu, bíttu. Bíttu, bíttu. Bíttu, bíttu. Það það.